I Lai Siangtho pansan ding ka hong post kha a. Na sim mah i ngei a ci hiam le, pinata khut hong lam ding le. Piancilna 15 na 7 pan 21 mah. Lungdam ei, kitam lo pen mah. A sim kha man lote na mangngilh kha pak ki hi na. Hong telsiam uh ngei. Ina a sim kha lo zong kiom veivei ciang na khat vei den ca sim khawm lai dih hang ina maw. Tua mah ina i lawp mahmah uh hian nipi sang lak ding i cih ciang ina. Nipi sang hi sia, sia pa zong hong sawt zang lai ciang a. Cingtak khoi pian zial dei ve maw ci khawng i om ding zong. Lau sim veivei i ngei. A hun kici ngaih ciang maw en zong kiam kha pahpah ina. Na en phot ni ei biakpi na, a nung lam a khat om ina, a mai lam a khat om ina. 4 le minute 7 lian hi ina. Ka hun neih lian pen nai gal khat pha dektak ahi ve tua maw. Tua tan bel zat teitei ding cih nam ki nai zang ina. Zat khak le zong Topa min tawh kithuak kei kai ding hi hang. Amen. Ana simsa tia ding ina. Tuni a i thusin ding bang tawh kisai deuh a le. Nipi sang ai ciang amah kidawng lel ni. Bang lam a le i Lai Siangtho simna a gen. Hong zong didi kei aw, hong gen pah aw, i simsa ai ciang. Kisa lo maw. Thuciamna. Dih kei a dang om hia? Abraham le Pasian thuciamna. I si, Lai Siangtho i sim mai ni sin gen phot dihdih ning aw. Tukum bul a i thusin i patna ah, Piancilna 12na bang om hiam cih leh Topa in Abraham kiangah, kong lah nading gam ah pai in. Minam lianin hong bawl ding hi ing. Suan le khak hong pia ding, na min hong liansak ding. Minam khempeuh tua tungtawn a thupha ngah ding ci-a na ciam pen. 15na i tung ciangah kum 10 val pai ta in a, kum 10 khawng pai in a, bangmah om lo. Tua ciangah Abraham lungkia kei mah. Topa in a khatvei assurance hong pia taktak ding ka hi, va ci kik in a. Nunglam deuh, nung, hi nawn lo, nunglam deuh a i thusin tawpna, Abraham kiangah Topa in a suan hong pia ding hi, tua suanpa, offspring. Tua pen huai ta a ta, Isaac maw, tua a ngahna hi in a. Tua pen Abraham in upna tawh sang hi ci ve le maw. Tua offspring pen a lehlam takin a en i gen toh pen bang hiam cih leh tua suan a gen pen Jesu Khrist genna zong hi maw. Jesu Khrist tungtawnin a minam khempeuh thupha ngah nading, Jesu Khrist hangin a ei teng khempeuh thupha i ngahna, Pasian ta i theihna tua a genna hi zong i ci uh a. Tuni a i sin ding pen uh hi leh tua tawh hong kizom to lai in a, i leitang kamciamna hi in a. Tua pen Topa bangci thei ding ka hiam ci a kidot tona om in, tua pan a thuciamna covenant maw, Mangpau ah covenant kibawlna hi. Maw, tua pen i tel pak ding a i kilah masak hi, i kitelsak. Thusin 28na, Pasian in Abraham leitang pia ci hi a, Piancilna. Simkhawm ni maw, i mialsak deuh dia. I vekpi a sim ding. Piancilna 15:7 pan 21, khat, nih, thum. Tua ciangin amah kiangah, hih leitang na neih nadingin nangma tungah a hong piang dingin Khaldaia gam Ur khua panin a hong paikhiat kikpa pen keimah na Topa ka hi hi, a ci hi. Ahi hangin amah in, Topa Pasian aw, keimah in tua leitang ka neih nading bangci thei ding ka hi hiam? a ci hi. Amah in, kum 3 a pha bawngla khat, kum 3 a pha keelnu khat, kum 3 a pha tuutal khat, vakhu khat le gawlvakhu khanglai khat hong paipih in, a ci hi. Amah in Pasian kiangah hihte khempeuh paipih a, tuate phel nih ciat suahin, phel khat pen a phel dang khat tungah a koih ciat hi. Ahi hangin vasate phel nih suah lo hi. Satsiau ne vasate tua sate tungah hong tuksuk ciangin Abraham in tuate a hawlkhia hi. Ni a tum ciangin Abraham a ihmut suak mahmah a, khuamial pekpak a lau mahmah hi. Tua ciangin Topa in Abraham kiangah, na suan le khakte amau leitang ahi lo munah tawlkhat sung om in, tua lai-ah amaute sila hi ding uh a, Amaute kum 400 sung kinengniam ding ahihna thu a kitel theihna nei in. Ahi zongin na a sepsak uh minamte tungah thukhenna ka tungsak ding a, tua khit ciangin neihsa tampi tawh amaute paikhia ding uh hi. Nang na hih leh nuamtakin na pu na pate kiang na zuan ding a, khan kicingin hong kivui ding hi. Khang lina ciangin hih lai munah amaute hong paikik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi, a ci hi. Ni tumin khua a mial khit ciangin, en in, nihsate kikalah meibel khu le a kuang meivak a pai hi. Tua ni-in Topa in Abraham tawh thuciamna khat bawl a, na suan le khakte tungah hih leigam Izipt mun panin a lianpui ahi Euphrates kiang dong, Ken mite, Kenaz mite, Kadmon mite, Hit mite, Periz mite, Rephaim mite, Amor mite, Kanaan mite, Girgas mite le Jebus mite leitang ka hong pia hi, a ci hi. Ngenna tom khat i nei lai aw. Topa Pasian aw, nangmah kammal sinkhawm ding, lungngai khawm ding kong kisak laitak un ah, na kammal a vangliatna zahzah in ah kote nuntakna khat vei thak kong hopih ta in. Tua dingin ah mikim na khut sungah kong ki-ap uh hi. Ka lungsim ka ngaihsutnate uh nang lam ka hong ngat uh hi. Hong sem inla na vangliatna musak ta in. Na thupha i tungtawnin ah hong ngahsak inla, na itna hong phawksak ta in ci-in, khat vei thak na khut sungah kikemsak in lungdam ko in Jesu Khrist min suang ngen ka hong thum hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. I sim khop le maw. A map khat veivei en zel ni. Hebron mun ah nunglam in ah i khawl uh a, tua mun ah om suaksuak lai hi. Mun mah om om lai uh. Ci bang ni maw, tom in ah hong kipatna uh hih lam panin ah hiah one, two, tua panin ah hih lamah, tua pan Egypt ah, Egypt panin ah hih lamah, tua panin ah hiah kivial leh kawikawi uh in ah, in ah hih tan kitung hi. Ci bang ni a tom in ah i nunglam ah i gen hong, den ah kong gen kiau teng hong repeat kik ding hi leng. 15na ah a bul lamah suanpa, offspring. Suan le khakte ci-in ah zong let theih veve zongin ah suanpa kamciamna ci-in ah i gen uh a. Tua pen Topa in Abraham kiangah nang tungtawnin ah suan, offspring hoih mahmah khat na nei ding a, tua pen tungtawnin ah minam lian hong piang ding hi. Bek tham loin ah nang mahmah zong na min lian ding a, leitang ka hong pia ding hi, ci-a Topa in kamciam maw. Tua hi-in ah i gensa bangin ah tua sawt pek lai-a Piancilna 12 a kikamciam pen zawh kum 10 bang hong pai hi ta ahih ciangin Abraham zong i hun sungah a tungin bel lungnuam mahmah napi hi, hong sawn mahmah ciang hong lunghimawh veve hi cih khat maw. Hong lunghimawh veve in ah awlmawhna hong nei in ah thu le la tuamtuam ngaihsutna tampi tak hong nei hi maw. Tua pen hih ci-in ah ngaihsut pak ding hi lehang, hih lut thung mah in ah kum 10 pai mawk ahih ciangin Topa in a kamciam lai pan ah Abraham pen suan hong pia ding, nang tungtawn ah ta nei ding, tu nei ding, minam lian suak ding, leitang hong kipia ding a cih ciang a lungsim a masa ding pen, nau kinei ding ahi ve maw cih hi peuhmah ding maw. Kum 10 sung i cih ciang kha 12 kum khat a om. Kum 10 sung ahih ciangin kha 120 maw. Tua sung peuhmah pen a zi kiangah, ci, pai nai lo maw. Kigengen kha ding uh hi maw. Na ngaihsun thei uh hia? Tuhun dan in ah test kit khawng om hi leh, kha sim a, pharmacy a tai ding in ah test kit hong pia ding leh ci ding in ah va lei kik ding maw. Test zel ding, test zel ding. Ahi zongin a lamet na bang khol lo maw. Test gige napi bangmah om ngei lo, a zi kiangah bang a ci a, nau na pai ta hia, na luak bek a suak hia, nau na hai hia, kankan ding hi maw maw. Na um uh hia? Topa in kamciam ahih ciangin, Topa in ciam khat pen tung teitei ding hi cih upna nei maw, tu pan a zong. Tun zong bel a um lo hi lo. Ahi zongin ah lungkia ta. Lungkia ta, lunghimawh mahmah om ta. Bang hang hiam cih leh Topa in ah ciam napi tung nai lo ahih ciangin amah pen na lungkham mahmah hi. Tua pen i tunna sa tan. Telsiam bang maw i tan. In ah zom ta ni. Tua ciangin ah 15na ah tua pen tapa vai hi in ah Topa in a ciam khit ciang aman zong um a, tua pen Topa in upna in sangsak hi cih pen a neu gukna tan a nungai zaw maw. Sagihna, tua ciang amah kiangah hih leitang Hih leitang maw, hih leitang nang a dingin nangmah tungah hong pia dingin Khaldia gam Ur pan khua panin a hong paikhiatpih pa pen keimah na Topa ka hi hi, a ci hi. Hih pen Pasian in a hopihna hi na. Hih leitang hong pia ding ka hi aw, hong samkhia pa keimah hi ngei, ci a khatvei confirmation pia kik. Tua ciang Topa in a, Abraham in a bang gen hiam cih, Topa Pasian aw, keimah in tua leitang ka neih nading bangci thei ding ka hi hiam? Bangci thei ding ka hi hiam? A um lo hi lo ahi zongin ah doubt khat om cihna hi ve maw? Muang lah ta. Bangci thei mawk ding? Evidence bang hiam khat kisam hi ve maw? Ka up zawh nading maw? A um lo hi lo, ka up cian zawh nading, kong muang lah loh nadingin ah evidence kisam hi ve maw? A ci hi ve. Bang hang hiam cih leh kum 10 pai ta hi ciang maw? Hi a kigen zel. Paite kammal ah hi lele a ci maw? A kizang mahmah. En zong zang kha tham ding ciang. Topa in a leitang hong pia ding hi ngei ci a kamciam laitak a Abraham, Topa hi lele bangci thei ding ka ti aw maw, kum 10 pai ta a ci hi ve. Tua ci leh kithei siam ve le maw? Bangci thei ding a pu bang om hiam Topa? Bang hiam ka up zawh nading maw? Bang hiam khat hong lak ve ci a a ngen. Ina tua pen i Abraham i gengensa nung lamin a zong a kigen. Upna a pa, father of faith hi napi mun tengah muang lah maw? Doubt nei. Bangci thei ding ka hiam Topa, leitang ngah taktak ding ka hih leh? Abraham father of faith in a tua zah muang lai leh ei pawl zong kiu a ci mahmah ding ci nai ve. Dotna tampi tak om in te maw i nuntakna ah. Bang hang hiam cih leh nisim a haksatna kituak, lungkham nading thu le la tuamtuam nisim a om ahih ciangin lametna nei napi Topa in hong hoihsak na veng dawng na ve cih leh hong pai pah lo. I dam lohnate, i natnate khawng hong veng pah lo, hong dam pah lo ahih ciangin a tawp ciangin a muang lo pumlum hi lo napi themkhat doubt om maw? Topa bang ciang leh hong damsak ding leh hong lak ve bang hiam khat, a hopihna aw khat bek hong zasak ve, confirmation khat hong omsak ve ci. I lungsim bang lul maw le i nuntakna? Tua dan dotna na nei ngei uh hiam? Topa kei lam a pang lo hiam le bangci dan a hong ompih taktak lo hiam le? A aw la kiza lo, bangmah la om lo. Ka hoih nading a Topa in na khempeuh gel hi ci napi bangci mawk a a kamciamte koi lam tung khin hiam? Hih zah haksatna ka tuah laitak a Topa koi a om hiam? Om thei maw le? Tua bang haksatna a neite a dingin a tuni a i thusin pen hong manpha ding hi. Amen. Abraham in a bangci khatna Topa muang lah. Hih khatna ding a kong koih pen muanlahna le uplahna kibang lo. Doubt tawh unbelief maw, Mangpau ah kibang lo. Abraham a pen muang lah, doubt. Ina unbelief i cih ciangin, uplahna i cih ciangin unbelief i cih pen a tomin gen ding hi lehang a thukhel limlim hi peuhpeuh maw? A um ut lo cihna hi ve le maw? Hih ci nang koih ding ei. Ci thum tak ka gelh hi maw? Ei pau ah unbelief. Dictionary tuamtuam ka zon le taksan lohna, taksan nuam lohna, phengphinna, thei napi a um nuam lo maw? A langphang mi cih khawng mu teltul hi veng aw. Abraham a pen hi hi lo. Amah a um nuam lo hi lo. Topan leitang hong pia ding hi ngei a cih ciangin a um nuam lo hi lo. Amah pen bang? Muang lah, theitel nuam. Um nuam napi up zawh nading evidence nei lo. Cia Topa bang hiam hong lak ve maw? Bang hiam khat hong telsak ve. Um nuam veng lo Topa, hong uh aw a cih nai ve. A telsiam ding mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Kum 10 tak ngak ta ciangin hih bangah a muang lah pen a hi thei mah hi cih zong thawksak hi. Ei pawl zong sawt nai lo napi i thunget teng kidawm kei le zong lungke man thei cia maw? Amah kum 10 ngak pa ding pen tua bang om thei mahmah ding hi. Tua pen khatna hi, taipa ziahziah nei nihna ah Abraham uplahna Topan thuciamna tawh dawng hi. Tua bangin ah muang lah, doubt hong neih ciang Topan bang ci hiam cih leh thuciamna, covenant tawh dawng kik hi ci maw? Khatna thuciamna neihna. Tu khatna, tu ena ci zaw ni maw? Thuciamna neihna om in ah tua pen Piancilna 15, 9 pan 10na ah bangci thei ding ka hi hiam a cih ciang Topa in ah kum 3 a pha bawngla, bawngla khat maw, bawngla ci khat e, bawngla khat a dawng hritret a cihna maw? Tua ciangin ah keel a nu khat, tutal khat, vakhu khat le kawl vakhu khanglai khat. Vakhu a cih pen gamlak a maw, kawl vakhu a cih pen inn a, idea khat pen pigeon, khat pen dove maw? A kibang sim veve. Ci pak ni, tuate bang cih ding, phel nih suat ding, tua ciangin ah kimaingatsak ding ci hi maw. Topa in thu a piak pen, hua ganhing ci khat, ci nih, ci thum, ci li, a vasate zong nih ci mai ni, ci nga hong tawi inla, tuate bang ci ding, phel nih suat ding ci hi maw. AI ka bawlsak leh lim khat hong lak ning ei. A lunghim ngen om ina. Tulai AI kizen ai ciang maw. Bawlsak suk lel. A lu tua kom a hi lam ding hi napi tua ciang ahi a. Ahi bel i telpak na dia kong koih maimai hi, hi dan a kitan ni lo. A nungzang guh ah maw. A phel a hiah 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 a kitan khia dan ahi ve. Hi bel a kim khat kong a kitan hi tua na maw. I telsiam nading a hi dan a kiguang, hi dan a a phel a kitan hi na, tua dan hi na Topa hi na. Amaute kimaingatsak hi dan a guang na, tua dan a kikoih hi. Hi na i telsiam lai ding hi na, hi cin gen ding hi na. Nidang hi na hi bang hi na thuciamna covenant a bawl ding uh ciang hi na, sap hi na phel a hi bang hi na i cih bang hi na, a gamsate that uh na. A phel a hiah a kikim a tan maw. Tuate pen a kigual lai ciang koih hi na, a kal a mi tat theih nading, mi pai theih nading a maw. Tua ciang hi na thuciamna a nei ding. Hih pen Abraham le Pasian a hi na, midang khat peuhpeuh na zong hi a zat hi na, thuciam a neih ding ciang tua a thuciam dingte kikhutlet ding hi na, tua mun a thuciamnate uh gen ding hi na, hih a lai a pai ding hi na maw. Pai ding na, a thuciamte uh gen ziahziah ding uh na, tua bang hi na a kal a pai ding hi na, tua bang hi na thuciamna a neih uh pen a pulak khempeuh uh a paite in a thukim cihna. Maw, tua in a thukimna, a kiciamna khempeuh un zong amau nuntakna gak pah lel. A zuih kei uh leh bangci ding, amau nuntakna a dia lauhuai ding. Tua ahih manin a picinsak ding uh kisam maw. Tua pen a Lai Siangtho khat om ei. Ya. I simkhawm uh aw. Jeremiah 34:18 le 19. Mite in kei mai-ah thuciamna a bawl uh ciangin bawngno phel nih suahin a kikalah a pai uh hi. Judah gam kumpi uliante, kumpi innsungmangte, siampite a kipan bawngno phel nih kikalah a pai khinsa gam sunga ka mite khempeuh in ka thuciamna hong mang loin, thuciamna sunga om thute a zuih kei uh leh amaute tua bawngno ka bangsak ding hi. Telsiam hang maw gen no. Tua gamsa a kigual diudeu a kithatte kikalah thuciamna a bawl uh, a palsat uh, a zuih kei uh leh a gamsate bang amau si ding ci nai ve. A sisan luang bangbang amau zong sisan luang ding, a thuak bangbang thuak ding. Tua dingah kiciamna hi maw ke, khauh i sa uh hia, khauh ve maw. Tua dingah Abraham tawh Pasian in a kiciamna a na nei dan uh hi ve. A ban a sin toto leng kician ding maw. In a thuciamna thute tu pina maw. A thuciamna thute hiang om leuleu in a, ken hong sim ding a sawt lo nangin a, 15na, 13 panin a, tua ciangin Topa in Abraham kiangah, na suan le khakte amau leitang ahi lo mun a tawlkhat sung om in, tua lai amaute sila hi ding uh a, amaute kum 400 sung kinengniam ding ahihna thu a kitel theihna thei in. Ahi zongin na a sepsak uh minamte tungah thukhenna ka tungsak ding a, tua khit ciangin neihsa tampi tawh amaute paikhia ding uh hi. Nang na hih leh nuamtakin na pu na pate kiang na zuan ding a, khan kicingin hong kivui ding hi. Khang lina ciang amau hih lai munah amaute hong pai kik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi, a ci hi. Thuciamna hong neih ding ciang un ah Topa in a bang gen hiam cih leh, na suan le na khakte in gim thuak ding uh hi. Maw, gim thuak ding, mi gamah mikhual va hi ding uh, sila va suak ding uh. Tua minamte kum 400 bang a om khit uh ciang tua minamte tua thu kikhen ding in ah, neihsa tampi tawh tua mun pan hong pusuak ding uh hi ci maw, i Lai Siangtho ah. Tua pen paikhiatna ah hong tangtung in ah Moses te hun ah bang piang hiam cih leh, i tapa upa pen sihna ciang hong tun ciang a, Egypt mite in, i vo neih le lam kham le ngum, hi tek tawh pai mengmeng, pai mengmeng na Pasian uh va bia un. Hih leitang mahmah om nawn kei un ciang, nuam nawhkhia uh hi maw maw. A hausa pawt uh a tomkim in ah, tua teng kamciamna, thuciamna sungah Topa in a mailam ding uh a genna, tua Tua ciangin Abraham mahmah zong bang gen hiam cih leh, nang na hih leh lungnuam takin na si ding hi, na kum a cin ciangin a ci-in ah Topa thuciam. A omdan taktak pen tua a thuciam uh bang hiam cih leh, leitang hong pia ding hi ing. Minam lian hong suaksak ding hi ing. Ahi zongin ah tua mah in ah thuak phot ding uh hi ci-in ah. A leitangte om mah e, na ngah ding uh hamphatnate om, minam lian suak mah ding, ahi zong gimthuakna om masa ding. Direct taka nang leitang luah pah lo ding. Na suan le khakte in ah awla hong luah ding uh hi a cihna. Tua hi ve thuciamna uh. I telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bang hanga leitang luahsak nai lo hiam cih zong kigelh hi maw? Koi lak ah i ta? Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi. Kanaan gam a na tengte a mawhna uh pen Pasian in thukhen nadinga a mawhna uh liansa zo nai lo in ah, khawi phot lai maw, ngaksak phot lai in ah, a kicin ciangin ah Topa in ah a leitang a luahsakna pen Paikhiatna sung khawngah a kimu ahi hi. A banah a Lai Siangtho. Oi, bangci bawl kha kai diam maw? 18na, tua ni-in Topa in Abraham tawh thuciamna khat bawl a, na suan le khakte tungah hih leitang Egypt gam panin a lian gunpi ahi Euphrates gun ciang dong, Ken mite, Kenaz mite, Kadmon mite, Hit mite, Perez mite, Rephaim mite, Amor mite, Kanaan mite, Girgas mite le Jebus mite leitang ka hong pia hi, a ci hi. Tua a leitang a kamciam taktak pen hi teng maw. Hi na a map a dik diam ah tampi tak om hi na maw, kibang khin khol lo. Kituak pen ding a ka sak kong lak hi na. Tua ah a Lai Siangtho bang gen hiam cih leh Egypt gun panin maw, hih lakah Egypt gun panin maw, a tung lamah Euphrates lui gun ciang dong na suan le khakte a ding hi ding hi a cihna. Hih kikal maw, hih bel dik e maw. Tua pen a kikamciamna uh a map a i muh pak theih dinga ka hong koih ahi hi. Hih ciangtan a bang hong phawksak hiam cih leh, i Lai Siangtho hih ciangtan a bei hi, application den ciat rua ding maw. Kizawh baih tua kei. Hi na, hih ciangtan a bang hong phawksak hiam cih leh, Topa pen a thuciamna ah citak mah e, khatna maw. Zuau lo, beel ci om ngei lo. Aman thu a gen le sem lo ci om lo, tangtung lianlian. Ahi zongin ah tua bangin ah kamciamna ahih kei leh promise hong piakte pen i ngah nadingin ah thuakna zong om hi ci hong phawksak hi maw. Abraham a suan le khakte sila suak ding, min bawlsia ding, haksatna gimthuakna kum 400 sung minam dangte khutnuai a sila hi ding cih bang thuakna le ngakna om hi ci hong phawksak hi maw. Application la pah ding hi leng hiam? Ei pawl zong a ngak lai i hih khak leh, tu laitak a haksa sa i hih khak leh, Topa in a kamciam, hong thuciamna pen a tangtung nai lo ahi hi maw. Lungkiat pah nading om lo. Topa pen muanhuai ahih manin ah, tua a muanhuaina lenkip ding hi hang. A ban ah pai ning ei, thuciamna a lamdang mahmahna, thumna, A-na ah Abraham ki-ihmusak ci hi maw. I Lai Siangtho a min ah Abraham a ihmut nak suak mahmah ci se hi maw, i lak teng ah maw. Ihmut suak mahmah. Hih pen Piancilna a lian 2 a neu 21na Adam zong Topa in ah na hoih khat a sepsak dek ciangin a ihmut suaksak hi ci-in ah ihmusak na lim maw. Na thei mah tua tangthu i thei mah kei deuh maw. A ihmut suaksak in ah a nak guh lakhia in ah bang numei bawl. Na lianpi a sep dek ciangin Topa in mi ihmut khong suaksak dan ahi. Ihmut suak tektek hi a, a lusu tektek zong na lianpi sem i ci bel i pahpah kei hi maw. Topa'n kei nuntakna zong na lian sem dek hi ding maw, ka ihmut suak kei ci leh. Tua dan zong man khin lo ding ahi. Ahi zongin ah Abraham pen Topa in na lianpi a sep dek ciang ihmut suaksak maw. Ihmut suaksak in ah lahnop nei ahih manin ah tua bang ihmut suaksak. Hih pen ihmut kisuaksak cih pen Abraham a ihmut suak in ah, a ngeina mah hi cih bang hi lo. Telsiam hang maw. A lamdangpi, a ngeina ahi lo. A lamdangpi ahi hi cih i phawk ding deih hi maw. A tuam vilvel ahihna thu thum in a gen ni. Khatna ah Pasian in hong hopih laitak ihmutsak cih bang a om thei lo thu ahi hi. I pasalte khong, i zite khong tawh kihoho lai bel ihmut thei e maw. Ei ki familiar na ta i ciangin, kihawlhawl, kihoho i ciangin, kitheisiam gawp e, amau pahpah lai khong ihmutsak ci om thei pen nupa khong maw. Nungak tangvalte zong hi tho maw. A nuak tangvalte tawh phone a kihoho in a sawt sim ta, a khat na ihmu hiau, a khat la paupau ci om thei maw le. Tua gen lute. Tua dan om thei nupate zong. Ahi zongin ah Pasian aw a kiza mengmeng lo khat hong hopih na, ihmut san ci om thei lo hi. Na um uh hiam? Topa aw kiza mengmeng lo in Topan hopih na, Abraham in na ihmut san cih pen i ngaihsut le zong a piang thei lo thu hi maw. Tua pen khatna. Ni a tum pan hi a, ihmut hun hi nai lo hi. Ni a tum pan khua a mial panpan hi na. Tua hun pen ihmut hun hi nai lo. Telsiam hang maw. Nitak tu khong a ki-ihmu lo pi maw, ei phadiak bang nai 7 nai 8 khong hi na, khua mial ding ang kisa hi na ei kiang a. 12 khong a nitak an na ne pante. Nitak an singkal a ne ding. Thumna, khua mial bekbak a lau mahmah hi. Khua mial bekbak a cih in na lamdang ahihna hong lak hi maw. Nitak tung khua mial tung pen mial bekbak khol lo pi maw. Khua a mial mahmah hun pen nai 2 nai 3 pawl khong hi ding maw. Tua hi na mial bekbak hi ci ciang hi pen na lamdang pi mah hi. Topa in a ci tuam vilvel a, a ihmut a suahsak mah hi. Topa in na sem nuam ahihna kilak hi. I cih nopna hi tua khatna. Thuciamna a Pasian bek kiciam hi. Zong kitham mahmah tuni a i thusinte lakah dingin ah. Piancilna 15:17na, a hisate kikalah meibel khu le a kuang meivak a pai hi. Meibel khu le a kuang meivak. Hih pen Pasian aitang a Topa na sawl. Na man siam uh hiam? Huan huai zong kong gelh pah bel e maw. Paikhiatna a zong sun in ah meikhuampi, zan in ah meikuangpi, Egypt pan a paisuak siang uh Israel mite Topa tua bang makaih. Hih mun ah zong meibel khu le meivak tua thuciamna lai-ah pai hi ci maw. Telsiam maw le? I telsiam uh hiam? A telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Bang hang a hih Pasian aitang hi hiam? Meibel khu le mei a kuang meivak Pasian aitang ci hiam i cih leh, kuamah in Pasian mu in a nungta ci om khol lo hi maw. A mu ci a Lai Siangtho a kigelh Jacob, Gideon, Manoah, Isaiah cihte pen, ken Topa mu a si ding hi ta ngei a ci uh hi ve. Tua ahih manin Topa in amah maitang khong kilak khol lo zaw in ah, amah aitang a meibel khu le meikuang a sawl maw. I telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Tua hi na Topa in ah hih mun tengah Abraham ihmusak in ah aman bang sem? Tua sate kikal ah a pai hi ci. A thuciamna pen mi nih khut kilen a pai ding ci ve le maw, den lamah. Abraham tawh Pasian khut kilen ding in ah, hih leitang nang a ding, tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding ci a gen ding uh hi napi, Topa in a khat ihmusak in amah bek pai. Tua in bang hong lah nopna hiam i cih leh, Abraham aw, nang kisam lo, nang na ihmu in la, thuciamna pen kei bekbek in hong bawl ning ei. Nang na muanhuai nai lo, kei hong muanhuai ding a ci. Nang muanhuai zo kei ni teh kei hong muanhuai ding a ci. Telsiam maw? I telsiam bel maw? Hih hong ci leu cin tha kingah ding in. Ki en in a telsiam lo ding kisa zel maw? Awlmawh luai ciang a. A langkhat bek ah mi nih kikam thuciamna mi nih na bawl ding hi napi Topa bek in bawl ahih maw pen. Hih thuciamna keimah in hong len kip ning ei. Kei hong muanhuai ning ei. Ken tavuan hong la ning ei. Nang sep ding kisam lo, kul kilkel lo, kei bek a hong sem ding. Kei mahmah in hong tangtungsak ding. Na suan ding hong pia ding, minam lian hong bawl ding, na min hong liansak ding. Tua kong kamciam thuciam khempeuh ken a tangtungsak ding hi na cihna. Theisiam maw? Theisiam mahmah hang e nong et dan. Tua hi na, Topa in a hih teng bang hang a amah bek in hong sem hiam i cih leh, Abraham aw, nong muang lah a maw, hihte bangci theih ding ka hi hiam nong ci hi. Ahi zongin ah, ken tuni in ah kei bek in a thuciamna kong bawl ding a, ken hong tangtungsak ning ei a ci hi ve. A dang khempeuh nang mah awlmawh ding om lo, nang sep ding bangmah om lo, na om hithiat le lo, kei bek a thuciamna hong bawl ding. A bawl bek hi lo a, ken tua covenant thuciamna pen hong len kip ding, hong tangtungsak ding ka hi hi a ci mah. Tuni in ah zong ei teng den lam a i gen bang muanlahna kinei ding question tampi tak om ding nuntakna maw. Jesu nung ka zuihna tak taktak mah hiam le, thawn kei ning maw. Nisim a singlamteh kisuan, nisim a singlamteh kisuan i cih ciangin ah, haksatna tuamtuam Topa ding a muanhuai tak a kalsuanna thawn lo ahi bangci thei ding maw. Pasian in na khempeuh pia ding a hoih hong gelsak ahi lam bang ci thei ding. Ka duh mahmahte ne lo a, ka deih mahmahte, ka ut mahmahte hih lo lianga ka omna pen tak mah hiam? Topa adinga muanhuai ka kisak mahmah lai, nuntak tawntungna ka ngah taktak ding hiam? Cih khawng a tuamtuam om kha inteh maw. Ei lam panin ah piangthak ka kici a, ci napi taktak mah ka deuh cih khawng a buai zong om phial kha inteh maw. Thu le la tuamtuam om thei ding dotna. Abraham kiangah dotna kipia, eite a dinga deih hi ve hang a tuni-in ah maw. Tua dotna mah Topa hong dotna hi. Note nong muang lah deuh deuh a bang ci thei ding ka hiam nong ci uh ding. Ahi zongin ah maw, ken thuciamna ken hong bawl ning ei, nong na om maimai un. Topa nong ci maw. A tangtun ta lian ni aw. Pasian in a thupi zaw thuciamna hong pia eite a dingin ah, Jesu Khrist a fulfillment hong omsak in ah, Paisan pawi an nekna ah, The Last Supper maw, Paisan pawi an nekna i simkhawm uh hi teh i ciah. Matthai 26, 26 pan 28. Tua bangin an a nek laitakun Jesu in an lum lai-in lungdamna a koh khit ciangin bal nen a, a nungzuite kiangah pia-in, la unla, ne un. Hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Tua ciangin hai la a, lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, na vek un dawn un. Mi tampite mawhna a mai nadingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. I telsiam dingin a Topa'n thupha piaksak ta hen. Piancilna 15na tawh kibang sim maw. An Last Supper nungzuite tawh an nek tawpna uh ah thupi mahmah Topa Jesu Khrist in a vai-ah piang ding a thu a gen khol bel hi peuhmah. Kei pen si ding, ka pumpi mahmah zong kisan nimgawp ding, ka sisan luang ding. Tua pen note mawhmai nadinga hong luangkhia ding hi. Tua sisan luang pen Pasian thuciamna a kipsak, no sep kul lo, ken kong sep ahi hi a cihna. Hi man uh hia? Ei sep om lopi maw, hotkhiatna tawh kisai. Bangmah i hih theih om kip lo hotkhiatna. Hong hanciam deuh zaw vo, hong tua ci vo, hong ci ve het lo Topa in ah. Hong mi hoih vo, tua teng hong nusia phot vo. Na zu le sa mahmah zong hong koihkhia photphot vo, hong ci lo. Lo, muanhuai lo. Ken hong bawl lel ning ei, thuciamna ka sisan tua tawh kipsak ni a ci Topa in. Hotkhiatna i cih pen Pasian hong hehpihna hang bekbek a kinau. Tua pen Jesu Khrist hong sepsakna. Ei sep pen upna hi lel ve aw. A dang teng khempeuh Topa in a sep in. Aw, hi mah ei maw i cih lai ve ei a. A taktak a Abraham dinmun tawh kibang lilian ei maw. Topa in thuciamna bawl in a lai a pai. Meikuang le meikhu tawh maw. Pai in a man thuciamna bawl in a, teng hi teng tangtung ding, hong piang ding, kong ciam hi leitang minam lian hong bawl ding hi a ci a tangtung bang a ei a zong. Ei sep om lo in a Topa Jesu Khrist a singlamteh tungah sisan hong luangkhia in a, hih pen thuciamna kipsakna ka sisan ahi hi, hong ci in a, tua i upna pen hotkhiatna na hi maw. I telsiam dingin a Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua pen Jesu Khrist in a lawmsak maw, ei sep om lo hi. Zong khin mai teh. A cih leh muanlahna, den lamah i gen, bangci zong ding, bangci bangin a tua tungah gualzawhna la ding. Nuntak tawntung a ngah taktak ding ka hi teh aw, Pasian in ka mawh hong maisak taktak mah hiam? Hun khat ciangin a Topa in a minthang pumpi hong pia taktak mah ding hiam? Amah tawh ukkhawm mangkhawm taktak ding ka hi hiam? Ci-a launa i neih leh i hih ding masa penpen singlamteh en ding. Amen. Khatvei gen khawm ni, singlamteh en ding. Bang hanga singlamteh en ding ci hiam i cih leh, no le no na ki-et uh leh cingtak kisa ngei lo ding. Pasian mitmuhna kicingtak ngei lo ding, ei ki-et ciang maw. Hoih lo peuhpeuh i cianga, tua thuciam nadinga ei fit lo. Fit lo i mana Topa in a Jesu Khrist in a hong sepsakna hi zaw maw. Ei hong hithiatsak zaw hi. Singlamteh i et kei leh kihawmthawh tawntung ding hi ve. Ei le ei zong kimuang lo ding. Hih cin a gen ni a kician zaw lai dingin a maw. Lai Siangtho khawng i sim zawh ni, thu i nget zawh ni, piakkhiatna khawng i bawl ni, biakinn i kai zawh ni, tua cianga a hoih i zaw deuh a kingaihsun dingin, vantung gam a tung dinga kingaihsun dingin, kikhawm zo lo, thanem Lai Siangtho zong sim zo lo, thunget ding zong peih zo lo, An ne ding zong, lungdam koh ding zong pen, lum ding zong mangngilh, lum suk. Tua hun ciangah vantung gam a kai lo ding a kikoih thei ding ei le ei kei le maw. Tua zong hotkhiatna cingtakna hi lo peuhpeuh. Ahi zongin Jesu Khrist en ding hi hang maw. Amah a kicing khin thuciamna, covenant Topa in hong bawlsak a pen Jesu Khrist sisan hi i cih khin nungsang pen. Amah tapa nangawn sit lo in eite khempeuh a dingin a hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? A tapa hong pia pa in no a dingin na khempeuh hong hihsak lo ding hi. Na lungkham kei un. Jesu Khrist na en tawntung un maw. Tua hi na, singlamteh en tawntung ding hi hang. Singlamteh en tawntung ciangin ah na dang khempeuh hong thuciamnate zong hong tangsansak ding. Jesu Khrist a hong pia i Pa Pasian na hi a ding. Na dang khempeuh zong a hoih na sepsak ding hi ci phawksak. Pasian hong hehpihna men bawl ding hi pen bel kong behlap kei pen ding hi phawksak ding ci maw. Pasian hong hehpihna men bawl a taktak a tua a khatna pen a kisam tawntung. I phawk masak pen pen ding a i deih maw, singlamteh en tawntung ding hi. Ei cing lo i manin ah a cing i Topa Jesu Khrist na en tawntung le hang i nuntak kalsuan ziau man ding hi. A nihna ah Topa kammal sim ding kisam mahmah. Lai Siangtho sungah a om thu khempeuh pen eite hilh nading, eite in lametna nei-in i thuak zawh nading le i thahat nading a kigen ahi hi. Lai Siangtho sungah a om thu khempeuh pen lametna i neih nading mah. Tua dingin a Topa na piak ahih manin a Lai Siangtho pen i kisam tawntung hi ci phawksak hi. Lai Siangtho sim na tungtawn in a i upna zong hong thakhauhsak ding a, Topa kamciam tampi tak omte zong hong phawksak ding a, tua in a i thanem theih nading, i muanlah nading panin a nakpi takin panpih ding hi maw. Tua pen a kisam hi, i telsa ahih manin a hong taikan ning in a, a nihna ah thu ngen ding. Sawltak Paul in a bang na hi hiam cih leh, a um mi eite a ding a tehpih beh amah vangliatna thupi na theih nading un na lungsim mitte uh a kivaksak nadingin zong thu ka ngen hi. Lungsim mit vak nading a thu ngen hi maw. Eite zong tua kisam maw. Upna i cih pen theihna bek hi lo. Kha Siangtho hun a kisam na hi maw. Upna i cih khong, muanlahna i neihte khong Kha Siangtho vangliatna tawh gualzawh thei hi maw. Theihna bek hi lo. Lai Siangtho tampi theihna tua i upna hong hat cih hi lo. Kha Siangtho vangliatna tawh na khat peuhpeuh a piang ahi. Tua ahih manin a sawltak Paul in a zong Efesa te a dingin a tua bang na thu a ngetsak hi. En zong i nget kisam ci na. A telsiam ding mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Tua bang i ngetna tungtawn in a Topa hoihna kimu ding maw. Kisam ka sak lai khat. Eite biak khopna in sia lo ding. Mi pawlkhat ten kikhop a pelh bang hi lo. Eite kikhop khopnate pelh lo in om ni. Kisam mahmah maw. Topa in a fellowship kikhop khopnate na zong fellowship kigen khai ciangin a, niangdawn khong fellowship i ci ve le maw i kiho a, en hong na hoih zel hiam bang na ci uh a, cia i kicihte khong a manpha mahmah hi ve. Lamkhat lo ka gen zel, midang khong a ka tang ciang a, ei lam, ei tawh kibang lo zaw deuh, niangtui khong kidawn didi lo maw Lamka khong a. A gige a ding a zong haksa pian ahi hiam maw, kuan zong khong gige khol lo. Kikhawm biakpiakna a man lian ciang a viu in a kitai ciang. Kuamah kiho nawn lo ei ve. Pawlkhat bel themkhat zekai zaw deuh ei maw. Vai tuamtuam hang antang pham khawng kihawm cih zong om. Themkhat a zekai zaw deuh tuate bel kiho in a. A tamzawte kikhop tawp phetphet le a pawt kim nai lo a pawlkhat inn na tung man ta zong om. Fellowship kisam mahmah. A ci nuam mi mana tuate hong gen ka hi aw. I niangdawnte zong manpha mahmah hi ve. Pawlkhat hong kiphawk khol lo hi a cite khong na va hopih khak pen uh amau tha na ngah lo. Ei, kei zong na kiphawk lo hi, nuam peuhmah ei a ci ding maw. Tua mah fellowship kisam. I vekpi uh a i cin ding uh ei tung e kipan a maw. Tha kipia ding, kihopih ding. Kipan ciang khawng a. Lo na hoih zel uh hia bang na ci uh a, i kicih pen zong manpha hi. Fellowship pen i khahsuah lo ding. Tua te khawng pen khalam a ding a thang na pek tawng ding na hi maw. Tua ciang a encouragement, kithapiakna. A thanem khawng a om leng kikhawm ve vua, pai ve vua i kicih khawng kisam mahmah ei. Nang tulai na vang a bang na ci a. Tua pen kisam mahmah hi. Tua ciang a worship, phatna piakna zong kisam tawntung. Tulai mu nuam lo hi vua ciang a na sak kei uh leh a ngeingei bang den ding in a. Piang mahmah kei cipite nong dingkhiat a nong lamkhiat uh suakta dih hi uh ci. Kei zong worship a kihel zekzek kei ciang a. Kithei hi ei, kisuakta. Kino suak ci hi ei maw. A lamlam a diangdiangte khawng na en leu cin. A cidam tuam sinsen zong ding. Nangte bel kingui ding hi na. Phatna biakna khawng kisam pha mahmah maw. Tua ciang communion nekkhawmna zong i om ding, den lam a Lai Siangtho zong i ci maw. Topa in a hong thuciamna, ka sisan tawh kikipsak hi, note hotkhiatna a cihna, a nekkhawmna pen i phawk ding, i thanem ciang zong singlamteh i et ding kisam mahmah hi maw. Hihte khempeuh thu um mite a dingin a tha hong ngahsak, muanlahna i neih ciangah, uplahna i neih ciangah, Topa muanhuai mah, muanhuai taktak mah hiam le kei bang ka ci doi cih ciangah, i phawk ding, i ngaihsut ding, i thalak ding te hi hi. Abraham in a, Topa bangci thei ding ka hi hiam a cih leh Topa in a, thuciamna hong bawlsak ning ei, thuciamna nei ding, tangtung ding, thuciamna ken hong semkhia ding hi ci maw. Tua mah bangin i gen a, Jesu Khrist in a zong ei dingin thuciamna hong bawlsak zo ahih manin, Jesu Khrist en ding hang a, tua kawmkawm in a hong hehpihna i ngah ding pen metbawl ding, bangci bang Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding, kikhopkhopna, biakkhopna, fellowship a tuamtuam i gente, tua bangin hih le hang Topa hoihna thupha ngah ding hi hang. I telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Na ngaihsut na aw, i telsiam ding Topa in thupha pia ta hen. Amen. Lungdam ei. I simkhawm ni hang in a zong ni a. Hebrew a lian 10 a neu 23 pan 25. Eite hong kamciampa muanhuai ahih manin i sansa lametna hoihtakin len kim ni. Tua bangin eite khat le khat itna le gamtat hoihna lamah i kithanop suah theih nadingin ngaihsun ni. Pawlkhatte a kingei nasep bang hi loin kikhopkhawmna nusia kei ni. Ahi hangin tua ni hong nai ta. A cihna theih bangin khat le khat kihanthawn semsem ni. Ya pan thang ni ahi zongin tua ni hong nai ta a cihna theih bangin khat le khat kihanthawn semsem ni. A kammal i simte i telsiam dingin a, Topa in thupha piasak ta hen. Hong nai ta, cihna theih bang nai maw. Piangkhial kha hi ngei maisak maw. Telsiam dingin a lamen hang maw. I sansa thu kiptaka len ding, khat le khat kihanthawn ding, mainawt khawm ding, bang hang hiam cih leh Topa in a, i pia dingin a hih leitung pen hong pai kik le sak lo thei. Hong bei thei, paipai thei. Ei khut ah om lo. Ahi zongin a Topa thuciamna kiptakin na len le hang, tua pen eite suahtak nading. Thuciampa muanhuai ahih manin amah en ni na, amah mitsuan in a kalsuan ding hi hang. Ciangtan a hong zo ning in a, van ah i ding to uh aw, maw, phatkhawmna om ahih ciangin a, sa khawm lai ni.